Salve família! Kles mano Punga MC, pika dos pika! Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa kel like pa subir retenção na YouTube família. Família, antes nu começa vídeo família, ka bu skece família, ka bu skece de inscreve na canal máximo ki bu pode família, estrala kel like mais família, like é importante família, quando mais like bu da más YouTube ta notifica más pessoas pa odja nos conteúdo família. Família, dja da kel like, su ka da kel like nu ka sa começa vídeo. É di grasa ka pa paga. Nton nhu mete kel like. Nton sima bu sabe Píkarus Pika nunka ka ta disepsiona. Senpri ta traze kontiúdu pizadu li pa nhos família. Pizadu. Nton família. Nton família N tene un notísia pa nhos, un notísia kabulozu mesmu, sa ntende? É so Píkarus Pika ki ta traze kel notísia li kabulozu, sa ntende? Nha amiga ki ta sta na Mérka tene un apartamentu na sorteiu la na Txan di Somalia. Apartamentu lux di luxu família fika ligadu N ta po kel númeru li ki sa ta pa pa pau pau skodje bu númeru N ta dexa link tanbe li sin sin N ta dexa si link li sin sin tanbe xa bai más divagar N ta dexa si link li dibaxu na na diskrison bu ta sesa si link nton bu ta entra bu ta trata bu ta fala ku el momentu senas di pagamentu senas di divulga Senas di numeru i pagamentu modi ki ta ser i undi ki bu sta i di ki manera ki bo kre paga. Nton, N dexa link di se Facebook li sin i bu ta sabe ki numeru ki sta dispunivel. Nton, nhos ta trata kel akordu familia. Nton, ka bu ka bu perde pamodi ki pode ser prosimu ganhador é bo di kel apartamentu li. Bu pode ser prosimu ganhador. Nton, ben bora pa video. Nton familia, Garri ku MC Pregu Pregu sta la na. Sal ah Salmoi sta la na sta la na São Vicente e sa ta ba pa un show la na Nton Garry MC Prego Prego ten un show ten un show oxi la na Santo Anton Nton rapaz dja sta pa la sa ta ba rabenta la na Santo Anton Imajina dos artista li imajina un son Garry ku MC Prego Prego Mo ki ta seria mano. 2 talentu kabuverdianu ki ten stadu ta rabenta na tudu stilu. Garry ta da na afrobeat é loku, ta da na zouk é loku, ta da na funaná é loku. MC Prego Prego tanbe ta da na zouk é loku, ta da na funaná é loku, ta da na afrobeat é loku, ta da na kotxipó é loku. Mano kes 2 artista li é artista ki nu ta kre odja djuntu pa faze un feat. Pa nu odja kuze ki ta ser, kuze ki ta sai entri kes 2 artista li. Kada kenha ku si stilu. Mano, kel-li, mano, kel-li N ta da tudu pa N odja feat Garry MC Prego Prego, mano. Mo ki ta saía kes kolaborason entri Garry MC Prego Prego, dos artista super top, dos artista talentozu i ki ten stadu ta faze un séries di barudju pa undi ki es pasa i ses múzika ten stadu ta toka pesoas pa undi ki ses múzika, pa undi ki es bai, pa undi ki ses, tudu bes ki es lansa ses múzika É hit, gaju li tudu música ki el lansa é hino mano ta toka pa tudu beku ku kobon ku ladera bo preu preu kaba lansa fudidu es deli gari lansa bu ta da bum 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 na petu i sta tudu mudjer sta dot preu preu lansa nta bai atxau gosi é so si é mi é pa ba atxau é txuba é si família. E aí família, eu não sou pa li. Verdinha, pretinho, burmedinho, moça vermelha. É nóis, é nóis. Nu sta na kaminhu. É nóis. Nton, kes dos artista nton ten un show oxi brutal i tanbe Garry kaba pronúnsia sobri, bu sa ntende, vida di artista é kansadu família, aves é sodadi di bu família, aves é sodadi di bu fidju, aves é sodadi di bu lar, di bu mudjer, bu sabe, vida di artista é konplikadu manu. Tudu dia na avion, tudu dia na noitada, alvês bu ta kansa pamodi é un rotina kansadu, é manenti manenti bu ka ta konsigi diskansa. Vida di artista é muitu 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 konplikadu i montis pesoas ka ta odja kel-la, má vida di artista é muitu muitu tarefadu manu, bu ka ta konsigi durmi en kondisons pamodi É su mas é na noitada, é na noiti ki artista ta subrivive, é ki artista ta ganha pon, é tudu dia, tudu ora na noitada, fin di simana, mes ta entra, mes ta sai, é kela ki é ses área, é kela ki es skodje i Garry di faze un dizabafu na redi sosial. Nton, N ta ben lé kel post di Garry, bu ta tra bu konkluzon. Kuzê ki Garry fla, manu? Bu sa ntende? Manu sa ta xinti sodadi di si família memu i sodadi di kuzê. É ka riklama ki sa riklama. N ta atxa mi tanbe sa riklama un poku tanbe. Garry, bu sa faze di vitimismu, ha? Ko riklama, ko riklama. Kuza sta dretu pamodi kuza sa ta txomadu txeu pamodi trabadju sta fixi, algen sa ta gosta. Kuantu más bu txomadu pamodi públiku sa ta pidi. Nton, ve públiku ta pidi, ma Garry. E ta fai xou tudu dia, tudu kobon ku ladera ka rista la. Nton, nton, N sai ma el fla, N ta kansa. N ta xinti sodadi família. N ta pasa noiti i madrugada sen durmi na karera, karera vós ta roka, bariga ta ronka. Txeu bês N ta panha djonga na kadera di aeroportu i kaixi. Tudu istu é sakrifisiu di valer a pena pamodi ku kel-li ki N ta poi pon na méza antis di bu julga-m ku kel ki N ta poi na méza. Méza. Na méza. Ki N pasa pa N txiga li é ka sórti nha manu, é trabadju, diterminason i avontadi. E vontadi Deus na kumanda. Mano, sima Gary fla levei ta xinti ah, vida di artista é un koreria du karaça pá. É un koreria, ves sen durmi, ves sen kume, é koreria pa li, koreria pa la, estúdio, trabadju, múzika, klipi, show, é monti kuza família, é monti kuza. E Gary li sin sin, Gary sa ta fla si, odja más un pontu li. Sen durmi na koreria, vós ta roka, bariga ta ronka. Txeu bês N ta panha djonga na kadera di aeroportu i kas. Tudu istu é sakrifisiu, vale a pena pamodi é ku kel-li ki N ta poi pon na méza. Família é isu mano, avês é konplikadu ma é kel-la ki ta poi pé na méza, é kel-la ki ta da se família konfortu, é kel-la ki ta luta tudu dia pa da se família midjór família. I alvês nu ta odja artista la ma nu ka ta sabe kuzê ki ta pasa pur trás di bastidoris i bu ka sabe kuzê ki ta pasa realmenti ku artista, bu ntende? Alvês nu ta odja sô kel produtu final, é sô kel artista riba palku ta da show, mas bu ka sabe realmenti kuzê ki kel artista sa ta pasa dentu del realmenti kuze ke sa ta pasa pe txiga la na kel show na ora se kume se bebe se mano é un series di bagulho i alvez é txeu kuza ki ta fika mesmo pa bastidor ki nos nu ka ta sabe i é koreria mano bu ta pidi abo ku ta ser ku un artista di susesu artista ku ta faze txeu show bu ten ki abri mon di txeu kuza ki bu gosta alvez di bu familia di bus amigus i di konfortu di bu kaza pa bu ba trabadja di noiti. I trabadju di noiti é ka fásil, é txeu kansativu i xou tudu dia, xou tudu óra. Alvês vós ka ta aguenta, alvês bariga ka ta aguenta, alvês ka ta da ténpu nen pa bu kume. Bu ten ki ta fla xou ku fómi i bu ten ki ta intrega bon trabadju pa bu públiku i bu ten ki ta intrega bon trabadju pa pesoas ki ta konsumi bu arti. É kel-la txiga risa ta fla-l sin sin. Manu, el ta kansa sin, ta txiga un óra ki bu ta kansa, ki bu ta kre pas. Ki bu ta kre diskansa, ki bu ta kre rilaxa. É kela ki Gary sa ta meste. Gary, bu ten ki ta rilaxa, man. Bu ten ki ta diskansa, bu ten ki ta poi enerjia boa, bu ten ki ta mentaliza, bu ten ki ta diskansa un ténpu, bu ten un ténpu pa bo, un ténpu di família, un ténpu pa bus amigus. I kel letra sa ta trabadja dimás ta kaba pa prujudika-u. Kuzê ma vive di noiti, fiu di lua. É muito complicado família. Garry fazi um apenas um desabafo, ma dja sta cansado di tudo isso. Garry ka bu cansa Garry, ka bu cansa pamodi bu público sta li ku bo. É kela ku ta poi panela riba Garry, ka bu cansa. Vida é si família, si bu ka cansa bu ka ta descansa. Força Garry, continua, ninguém ka ta criticou família, ninguém ka ta criticou. Djo cansa ma ninguém ka ta criticou pamodi dja nu sabi correria di artista é modi. Dja nu sabi ma vida di artista me ka fácil, me txeu. Luta, txeu obstákulu, txeu kaminhu, vós, trabadju, durmi sen durmi, sen kume dretu, sen sta ku família, é konplikadu. Nton, nhos bai bo ku pregu pregu la, nhos rebenta na xou, nhos baza kuza baxu, é ka ri. N kre odja un fiti bo ku MC Pregu Pregu, N ta spera ma nhos ta faze-l, ok? Fui! Nu ta konta na prósimu vídiu. Gary dja sta kansadu di vida di artista. Fui! Txau!